Suleqaterput Nuno Isbosethsen, sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiiffissap maannakkut silataaniipputit. Nuno, ataatsimiissutigineqartussat 82-it atuarnikuugatit, taakkua akornanni oqaluuserineqartussat arlaannik sumik maluginiagaqarpit taava? Tassa maluginiakkama annersaraat una ataatsimiinnissaq, tassa ukiaanerani ataatsimiinnissaq misigissutsit tassa inuit tungaatigut, inooriaatitta tungaatigut annertuumik oqallinnerit ingerlassapput. Tassa inuppat, tassa inuit atugarisaat pillugit annertuumik oqallittoqassaaq. Uanimi eqqarsaatigissavarput upernaami ataatsimiinnermi uran annertuumik initusimavoq soorlu innuttaasut taasitinneqarnissaat pillugit annertuumik oqallinnerit upernaaq manna ingerlanneqarnikuugamik. Inunnut tunngasut uani ataatsimiissutigineqarnissaat, eqqartuneqangaatsiarnissaat taava arlaannik soorlu sunik, sumut tunngasunik soorlu eqqaasaqarsinnaavat? Assersuutigisinnaavara meeqqat atuarfiini atuartut anginerit, tassa immikkut atuartinneqartalernissaat uani aamma taasissutigineqassaaq, tassa tamataqanngitsunik, tassa mattaangalluni assiliinermi qanoq kinguneqarsinnaanissaa uani atuartitsissutigineqartalernissaa aamma eqqartorneqassaaq. Taamatullu inuusuttuaqqat 16-ininngaanniit 29-nut ukiullit suliffissarsiortutut allaqqasut arlaatigut iliuuseqarfigineqarnissaat pillugit aamma oqallittoqassalluni. Oqaluuserineqartussat tamarmik immikkut pingaaruteqartinneqartarput, uanilu aamma aningaasanut inatsisissaq pinngitsoorani ukioq manna naammassineqartussaavoq. Taassuma saniatigut arlaannik immikkuullaralluinnartumik sunaluunniit taasaqarsinnaavat? Tassa taasinnaavara Atassutikkut uani oqallisigitilerpaat Qaasuitsup Kommuniata avinneqarsinnaanissaanut Naalakkersuisut peqquneqarnissaat. Tassa ima paasillugu Naalakkersuisut aappaagu 2017-imi ukiaanerani ataatsimiilernermi Naalakkersuisut qanoq iliuusissamik siunnersuuteqarlutik taasitsinissaanut uani aamma tassa oqallisigineqartussat ilagaat. Naggataaliunnarluinnaatigut tassa ataatsimiinnerit assigiinngitsorpassuarnik imaqartarput. Kisianni tupaallannarsinnaasumik tusarnikuunngisatsinnik sumik arlaannik siumugaqarpit? Naluara una tusarnikuuneripput, kisianni una aamma oqallisigineqartussanut ilaavoq. Qallunaat oqaasii maanna oqaatsit pingaarnerpaatut aappaatut atuarfinni atuartitsissutigineqartarpoq. Uani aamma oqallisigineqartussanut ilaavoq tuluit oqaasii aappaatut atorneqalersinnaanissaat. Taamatullu upernaami ukiamilu nalunaaqutap allanngortinneqartarnera akunnermik ataatsimik taanna peerneqarsinnaanissaa uani aamma Inatsisartuni oqaluuserineqassaaq. Pissanganarpoq. Suleqaterput Nuno Isbosethsen, qujanaq Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniit paasissutissiisinnaagavit.